sirimang-rimangion di minggu mare-mare tahun B. Pajahon perjolo sian panurirang Yesaya piddu 50 ayat 4 satu pitu. Pajahau peduahon surat Apostel Paulus tuhuria Filipi biddu 2 ayat 6 satu 10 sada. Berita nauli sian Markus biddu 14 ayat sada sahat biddu 15 tu ayat 47. Marhite pajahau perjolo nasia buku panurirang Yesaya dihataho dosada edde taringo tu suruan ni debata dipuji-puji do suruan ni debata ala uduk jala marpangului mangulahon aha na pinasaha ni debata tung surape masay gudang si taonon na bernit alay totong do marpangului ibana ay suruan na uduk manangihon hata ni debata do ibana mangadupi na masa si saunari ra tung jok do maul hita jolma majalo jala mangulaho sada si hobason di bagasan haserepon ni roha do denggan tung masay gudang do si hobason di portibion naso di halomoho jolma Jesus song sahala suruan ni debata tung totong do uduk jala marsitaonon mangulahon ulaun nasinakapan ni debata ama di bagasa pajahau paduahon disosoi Apostel Paulus do asa doson Kristus hita na mangulu di bagasan haserepon ni roha holong dohot hasadaun marado pedongan jolma tung masayar gado di debata haradeon ni Jesus na mangalehon dirina laho manuhu silangi ay gabe hangulua do hamatean ni Jesus di hita halak Kristen barita nauli di hari Minggu mare-mareon patariasto tu hita taringo barita sitaonon ni Jesus Kristus barita nasinuraton ni nabadia Markus papatarhon ahana masa dihadirion ni Jesus sendiri marhite silam haporseaon lam dipahehe ay di paujung do barita si taonon ni Jesus sada pakatid dangion tohodo ibana anak ni debata sian na mangalehon haleaon gabi porsea jalabarani patuduhon panidangion dua bakko ni jolma maradopo Jesus mulai naro ibana tu portibion sa tu hama matena adong nama jalo jala mamuji-muji ibana jala adong naso majalo jala mangaliai ibana mulai sia jolma naturu parhudulna sah tu kaisar di tengah-tengah ni Palestina Yerusalem nama satu Yesus olo majako Jesus doh dang olo majako Jesus sendiri Oma jabar ni naolo uduk jala marsarek ni roha jala naolo mangulahon aha nani halomohon ni debata ama molo mangareahon minggu mare-mare hita tipatuduhod do saluhut hahomion na adong dihadirion ni Jesus ima panomu-nomuon ni Jesus di Jerusalem para tamuyon na parpudi dohot akasisian na turuturian songo dia panakupan ni Jesus panguhumon parsorion hamateon jala haheon na songon na dibaga-bagahon na minggu mare-mare gawe sada panipulido siam minggu na badia nanang sidadanonotta tung masay rekok do minggu mare-marion lahoma mereng songo dia do parngoluan ni Jesus di hari-hari parpudi rap doh akasisianna dohot akajolma nama kalomohon Jesus asa diuhum di hari koto Jesus do adong donganna na jaga iman na patuduhon nagok roha nagok haporsiaon huhu asa dipadaw siya nakapangujunan di hari koto Jesus do adong jolma naolo dos rohana boha dos dorohata laho mangulahon
au sura pe gudang akka hamaolon manang silang manang tapili do laho pasidiko silangi sian ngoluta manang taburi do tangata sian halitohon di hari koto Yesus do adong habaranion laho majakon ibana di bagasan hasit tongan hauduhon jala habaranion dopa ibana boha olo do hita majako Yesus manang tapili laho majeheho di ibana tung masa murado mangose padan hita songon ama ina songo sahala na tua-tua songo sahala anak di bagasan sada ulaun ditiki mate Yesus tung masai daudo akasisianna jalama porus manadiko Yesus boha rade jala barani do hita totong manuhu silang ni Tuhani jala satia dilabungna di bagasan persauran dohot akadongan di bagasan na mangulahon tohonata di bagasan na mangurupiah kadongan na marsitaunon mananggabe mapors do hita sayang gia mahita lambarani mamorsan silang ni Tuhani jala totong setia madongani ibana siam mulana satu ujung ni nguluta Tuhan ma nama maso-maso amin.